solamente un niño ayudando a su papá. Era solo un carpintero predicando sobre salvación y paz. Él andaba por el mar de Galilea con su forma amorosa de expresar, mas aquel carpintero predicador comenzó a incomodar. Sus manos curaban ciego y también cojos y sanaba corazón. Muchos pobres eran bien alimentados por la multiplicación. Los necesitados llegan a sus pies, procurando un milagro conseguir. Enemigos contra él se levantaron y lo hirieron sin piedad. De repente el carpintero aparece, cargando una cruz por el camino. Ya no era el carpintero, era apenas un cordero tan solito. Al Calvario fue subiendo despacito, derramando su sangre por doquier. Sus pies y manos sangrando, él estaba anunciando salvación. Jesús murió como un cordero, resucitó siendo león. Fue un simple carpintero siendo autor de la creación. Él ahora es el rey del universo, tiene fuego para dar. Su nombre es soberano sobre el cielo, tierra y mar. Él tiene autoridad y entra en cualquier lugar. Y sus enemigos paran para oír lo que él tiene para hablar. Cargando una cruz por el camino. Ya no era el carpintero, era apenas un cordero tan solito. Al Calvario fue subiendo despacito, derramando su sangre por doquier. Sus pies iban sangrando, él estaba anunciando salvación. Jesús murió como un cordero, resucitó siendo león. Fue un simple carpintero siendo autor de la creación. Él ahora es el rey del universo, tiene fuego para dar. Su nombre es soberano sobre el cielo, tierra y mar. Él tiene autoridad y entra en cualquier lugar. Y sus enemigos paran para oír lo que él tiene para hablar. Y sus enemigos paran para oír lo que él tiene